E ciao ensemen, temp per la vossa emissiun Minisguard. Il meis num è Elin ed i maletg chi vos oters ischa sehr spetla parteda. Ir è sto in di tot special per quella matta co. Annalea Spescha da Savgein. 15 candeilas ardan oz per Annalea. Ella als onns e sco sauda ha sia mumma fatg ina tuorta. 15 onns festiveschans mo inaga e perquei essan nus dil Minisguard naturalmein è stai a gratular. E clar che nus vegnin buc cun mauns vits. Dai fetg. Bah, vogl anc, da schinchigir verms ed ina matta chi vegn 15. E perche chi Annalea ho tuttegna gia ün enorm plaschair vidlonder, vurdainsa pi tard anc ensemen. Il terratrembel a Nepal occasionò gronds donns e blers morts. Passa 6.000 persunas han pers lur veta. Ins schizegia chi 13.000 chesas sajan simplamaing crudadas ensemen e chi passa 2 milliuns persunas veggan pers lur da chesa. Enormas cifras che èn propa grev da s'imaginar. Las persunas da Nepal dovran perquai ussa agid. Aua da magliar e medicaments. Quei drovi ussa el pli fetg en il Nepal. A cuort suenter la catastrofa ein els emprims aviuns ord autras tiaras setschentai en il Nepal. E la Svizra ha termess sis experts che gidan da coordinar e miran aua che agid fa al pli da basegns. Ussa, in'jamna suenter il tiaratriembel, ein ils emprems helicopters cun agid sgulai als cuolms, leu nua ch'il tiaratriembel ei staus il pli ferm. Entirs vitgs ein devastai ed els habitonts drovan uss propi da magliar e da beiber. Mo ei dat adina puspei muments legreivels. Aunc suenter dis ein gidonters saviu liberar persunas ord casas dadas ensemen. Experts vevan però schon da dir detg che la regiun enturn Nepal seia periclitada. Quei vul dir chi savess dar enzacuras en terratrembel. Ma cura exact, quei ins so deplorablamaing enfin oz mai dir ordavant. Ma perche ho la terra sut Nepal insomma tremblò uscheia ferm la sonda passada? Sche nus mirein sil mund naven digl univers, lu vesin nus els continents e las mars. Mo prendin nus naven inaga l'aua, lu els continents, lu vesin nus ch'el mund ei buc ina rucla entira, na, pliras plattas da melli kilometers grondezia, ina sur l'autra, a quei profund sut la tiara, sut la mar. Quellas plattas ein buc mo mellis kilometers grondas, ellas ein è adina empau en moviment ed ascheia datti tensiuns denter las plattas. Sco è sut la tiara Nepal. E leu sestauschan duas plattas mundialas ina sur l'autra. La platta indica sestauscha per rodund 4 centimeters per onn sut la platta dall'Eurasia. Ascheia ein enteifer ils davos tschunc milliuns onns peia non detg ditg seformai als gronds cuolms da varga 8 millimeters altezia, sco per exempel al pli grond cuolm dal mund, al Mount Everest. Bia va quei plaun, pei rodund 4 centimeters per onn. Ma cunquai che quellas plattas ein traso en moviment e sefruschan ina vid l'autra, sai da che en entgins loghens vegnan ellas buc vinavon. A lu datti grondas tensiuns. En quellas tensiuns lu memia grondas sestauschan las plattas en ina ga fetg spert. La sonda vargada ei la platta sut Nepal sestuschada en rodund 30 secundas per 3 meters. In tempo enorm per aschina gronda platta da crap. Quei stausch ha lu caschunau quei grond terratrembel, quel ha fatg balluccar la tiara Nepal allas casas. E perquei han varga tschunmelli persunas stuiu murir. Cunquai chi Nepal è ina terra fitg povra, èn las chesas be biagedas uschè stabilas e perquai èn er bleras chesas dadas ensemen durant il terratrembel. Bleras famiglias han perquai ningia chesa pli ed ils uffants han stuì far tras enormas temas durant il terratrembel. Cheu en quei camp vivan famiglias che han piars lur da casa duront il tiaratriembel. A cheu ha l'UNICEF, in'organisaziun che semetta en pels affons, aviert ina plazza da giugs. Els affons han la pusseivladad da far termagls, far musica e malegiar. Ina dad els ei la Monica Lama. Ella e sia famiglia han piars tut tier il terratrembel. Cun far termagls sa ella emblidar al schabegiau. Eu sun cuntainta perquai chi n'han darcheu la pussibiltà da pitturar e culurir robas. Ed exact aschia in liug ei fetg impurtont per ils affons en il Nepal. It is a space for children. Puspei survegnir il sentiment d'in gi normal a puspei saver far termagls. Quai ei il pli impurtont per quels affons. Quai ei il meglier agid per gidar els. Ils affons che vus vesis cheu ein traumatisai. Els han stuiu ver gronda tema tier il tiaratriembel a quei tier mintga repetiziun puspei da niev. Per in mument semplamein far termagls ad emblidar il tiaratriembel. Quei vala schon bia per ils affons en il Nepal. Con Svizra dentant vainsa betg d'avair tema dad uschè gronds terratrembels ed ultra da quai èn nossas chesas biagedas in toc pli stabilas. Avant il terratrembel era Nepal surtut enconuschent sco li da vacanzas. Lunsch naven dalla Svizra ei Nepal, ina tiara cun pliras fatschas. Era Nepal ei ina dallas pli paupras tiaras el mund vegnan onn per onn millis turists. E buc mo pervi dils cuolms aults. Da co che Nepal fascinescha, vesis vus sin minisguard.ch. Ia, er tar nous datti da quellas grondas muntognas. Il Pirinemo Piz co en Svizra è il Matterhorn. Ed exact quella muntogna festivescha quest onn in giubileum da 150 onns. Numnadamain è igl englais Edward Whymper per l'emprema eda sclivilia ensemen cun ses oters enfin en il piz ensum dil piz. Dei veva il num ch'ins sappia betg sclivilir sen quella muntogna, perché ci seia mengia malsier. Da lez temp davi betg bleras chosas per sclivilir squazendi e perquei era il plascher zont grond cur chi Edward veva contangia il piz. Ma il viadi en giu oi do quatter morts. Davent da là èn blers da sclivilia sin Matterhorn ed in dad els è Dani Arnold. Per festivar quei giubileum ha el vuliu romper in record. Numnadamain reiver la ruta dal nord, la pli greva dal Matterhorn, en il pli cuort temps. Ascheia ha igl num per el schaschulà naven dall'entschatta. Mo la ruta ei buc mo greva a malsegira, mobein è liunga, meglier 100 meters d'altezia ha el stuiu reiver tut persuls. Alu, suenter in'ura a 46 minutas eis el arrivaus sisum al Matterhorn. A quei ei propi in niev record. 10 minutas pli sperts ch'il vegl. Ich habe einmal hatte ich kalte Hände, da muss ich kurz meine Finger ein bisschen warm machen und dann habe ich dort habe ich vielleicht 30 Sekunden kurz gerastet, zwei Schluck getrunken und sonst habe ich nie eine Pause gemacht. Ed è schi malsegir dreiver tut persuls s'auda siu record ensemen cun l'emprema ascensiun dal Edward Whymper avon 150 onns dalla historia del Matterhorn. So, ed ussa vaia propa marveglias perche chi Annalea ho uscheia ün enorm plaschair vi da nos verbs. Gl'emprem da matg ei buc mo il gi da natalezi da Annalea, na, ei ei il gi ch'ins astga puspei ir a pesca. Avon dus onns ha ella fatg la patenta ed ella ha spitgau vess da puspei ir a pesca. La damaun dallas siat aunc avon ch'ir a scola stat ella schon spell'aua. Cheu sut Castrisch ha ella era schon pigliau pescs. Mo daco lava ella gl'emprem gi da pesca schon aschi baul, malgrad la plievgia e malgrad ch'ella savess esser a casa a magliar petta? Gl'emprem di lu vulan tuts pigliar in pèsch ed ja, ei ei bi ch'ins sa ir puspei a pesca, pesca. Ins ha schon in pèr meins buca saviu ir. Ja, van tuts bugen. Mo avon che pescar sto Annalea far in per caussas. Mintga ga entschatta mirar che la lontscha ha bugen nufs e metter vidlunder igl endretg uorden. Et lu era mirar ch'ins ha bien armadas, ch'ei ei tut endretg e ch'ins ha tut egl uorden. Has buc disgust da far quei? Na, quei fa mi nuot. E lu eisi aschi lunsch, la pesca 2015 sa entscheiver. Ins ei alla natira ed ins ha da far aschi culs culs animals. Et ja, also nus mirein els, lu quei tu ils chi ei buc mai einfach da pigliar els, ins ha set dretg tgei da quei. Ja, ja. E schon la damaun baul gl'emprem problem, in nuf. Ja, schi bei enzanu schi l'aua ei halt da crappa lu schi tegnen lu ei aunc spert en in nuf en sc'ina corda. Per la giuvna pescadura negin problem. Jeu sun ida cun l'entschatta adina cun miu tat e suenter è cun miu frar e miu bab ed aschia fatg empriu pescar. Il bia vala buc persul a pesca, mo ella gauda da veser ruaus. Cu che fa il bia sport entina sin via, adina bia da far è cun cun la scola. Perché san ina ga tschentar giu et fa pacific. Oz ha ella pigliau nuot cheu e sto puspei ir a scola. Trumpada? No, io sai aunc ni questa sera dann per auters dis, sche quei va schon. Finiu per uss. Era sche la tuorna a casa senza pescs, gl'emprem da matg ei en mintga cass siu gi. E per vusoters vaia ussa er anc in tschintg. Ils emprems tschintg chi scrivan a nus sin minisguard@rtr.ch quants ons chi Annalea ho survignan uscheia in etui dil Minisguard. Ina nigna tema ein co ei betg ein verbs. So, che sto per oz di Minisguard a vusoters anche una bella sera, fageger e ciao zusammen.